Novi loloto medo kosira nye nami le gbefen keke nye hame elabe afeto Kristo Yesu eyepe jidudu fe afranga gale enkao le yafom le miafe agbeji eyata yo jebe miano akpe dane zakple keri elabe miawo yala akpeda fe nyeklo minyi nenyebe nyatefe ese gomes se soasio enunya soasio de maufe nyenye prepeto kova onamila enula ke alatem la akpedane majijo yi novio mi dakpena mauke enkeke nyere gasu nyeklo siegbe ya be miaga chobubu na feto le fedo nyusi wo mu le miafa agbemelata ke egbela miafa tanya gbogbo na mi bana mauvofo ple enunya bakle goma sese fe yaira mauvofo ple enunya ple goma sese fe yaira yenye miafa etanya egbetoa Abelke Bibla lenami le dodo fa gbaleme ple pusalmu fe agbale kero mela egbonami bena waira amesivoa afetola waira amesivoa afetola. Blessed is the man who fears the Lord. Heureux l'homme qui craint l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel. Blessed is the man who fears the Lord. Waira amesi voa afetola. Novinye. Mauvofo. Iye me bobe iye mi afetanya. Mauvofo. Ple elunya pa ple comme c'est fe yaira enu ame tosia mi le gbogbo maufofo enunya gome sese wawe fofure tu eyo hia yaira fe ame fa gbeme ame sike onye Kristo to fa gbeme novilo loto nunya kple gome sese wawe nye mauvofo fe gome do pe ne maunyanya soasio eye ne se e gome la etozi gome do pe ki la pere wa metianti bena natemu awonka bena natem vo o mawu eye nenye mi globe mi le mau subo la ye gome nyebe mi vone lesike mienye ye mi save efe mi se gometa ke mi atwa si hohoto helele sike nyebe mi avo eyama eyete bi be gbobena wa yira amesi tu nunya ple amesi fe asisu gomeseseji wa yira amesi pasi tu enunya ple amesi fe asi su gome seseji wa yira ame sikede nunya ple amesi si gome sesesu mi konya ya le dodo fa ba tame to kukui we to lame novinyo nyakaye bibla tibe ya kona mi nya yomo me dibe na katonye na se ela bena egbela mesemle ya yadim ameseme dibe nune jejine ameseme dibe ya nola meseme ameseme dibe ya konko gwedede ya kontifafa ya povovo ye fe jina jeme le fe agbenke kokatame ke bia bienye ba lekay woye nu yoto sunamesio ya yirawo ntifafa jijokpopo
abrole vinyenye ple amefofo blibo ple amesike kpole de blibo eyo na ti yo pogwe si agbere fika ocho nu sike mie yo le fi abe mau vovo eye ka fi na vo maula ejebe mo penu ya la swasio eye go epe gome se ha la swasio ne mo penu ya ma swasio la matin se ma gome o eye na me se gome la matin ma vo ha o bena ya sikenye na amasio vo ne tola ne ba swasio eye ta o hiebe na bia enunya ple gome se ne na ton se mau gome na bia nunya na ton nya mau na bia gome se na ton se mau gome kama ala temu avoe ha ela be enu vesiao konye enunya ple gome se la yenye gome do pena mau vovo ne numo me la siwo la matama vo mawo ke anye subola ke le yile gbogbo pupulu ke ye ela globe o ye ha le chechi adem ye ha le mawa subo me mawo subo gome le ye yebe na voe mile jigalo no toji na se kekem le Yesu Kristo bon come amen mile bloncle kakareji elabe mi wo eme mi kueme ye mi kereu mi segome eye mi oha mi nye pe dome eye tasio chonya sio na mila mi ma hule de mi o elabe egbe o dasida mi be mi achona mi oha le loke maucho lo mio katatai no vile loto ejebe mi asendo gome eya jesinu eye bena safwe voa ya ira fo hotola na sumiasi safwe reli ke voa ya ira fo hoto kata kenye ke maucho le nkogbenami be mi avu safwe ale ne safwe ma so asiokola no vinye etobanu que o chono e so safwe dasino la retrouve au roi vous forma gade fukurao volave la eva la agbonu c'est que safwe ma so asiwo vo to la wi manya mere le roi ma la wi na abele ko gbe ne va fo agbona mere la mi le khome le roto pour ka la wi na o manya yo geyala safwe asumi antosi eye obe mi atomi abu hotro konye ya ira hotro konye vuvu hotro konye unti fafa bo hotro konye anu jejina po hotro kenya agbe ple agbonvo po hotro katasia e safo siado la sosio ya ne mo sosio la wo nu wono katala onye jojo pe tofloku e ano chagala chano yiyim eya mola ga potono flum eyo wa blokaka wa chocho wo fa gbasivi toto ide me gbe han me gal nanani o ela be oho wo ya ira o fe safulasio oho wo amanyenye fe safulasio ole ti odun ano ti odun da no venye docteur na se mo fanya siolo ma wona ira o leta le Yesu pon come mau nyanyanyo eye o hia sijeje ple enyi vane ne amesio nyela pe agbeme me gbobe mau nyanya de o nyunto eye o hia sijeje ple enyi hevana na amesiame sike vonela pe agbeme mau gome se senyo eye ohia adaun dede
alo adan jeje ple enuwo majutro de to vana na ame beto le siade que to se nu gomelekea me gobe mau gomo se senyo ohia adan jeje ple enuwo majutro tito vanana amefe agbeme mau vovonyo ohia ame doki si jeje owanka ohia ame doki si jeje anabe atema jesi dokio mo vovo wona mo kata wa dokio si jeje vanao wa nukava bobo nyenye jili du ple ya yirawo kata fe domanyi si cho mau il faut vitola bo vanene amesiama ke to voa mau no vigne bibla bonami nyere bana le mau fe nyame bena Yehowa vovo enye enunya fe goma jeje esi jeje koketola yenye goma sese leka se komodo mi gleba icho vovo yenye nunya fe goma jeje nous sommes là goma jeje lesi nous sommes là ejebe esi jeje na sosio reji elu la jesi mau kote alebe goma sese na to sosio enunya ye na be ofo mau ne nunya be sosio la matin fo mawo eta bible ko na mi fi nyere bana alléluia no vinya alesema be Yehowa fofo enye nunya pe goma jeje si jeje koketola kenye maula yenye goma sese no vinya alenya goma sefifia. La crainte de l'Éternel est le fondement de la sagesse. La connaissance du saint aboutit à un bon jugement. Fear of the Lord is the foundation of wisdom. Knowledge of the Holy One results in the good judgment. Après tout la fait, vous voyez, nous n'y a pas gomme, douani, n'y a brenema, allo gomme jeje. Ame kokwe la, unti si jeje, nana, obwa tamanyi. Novien, miyeji, ne magadem do gomme no nye na se. Ne nyebe safwe mato swasio la, bleu ko. Safwe la swasio. Elle ben ne bobo de koto senya yo gomme. Novien, maganye chachito, alo anye gbedora fe ila keye akpoto anodoko flum bena yenye kristo kebon ne safosi asosio egbe alo lenya sese semala wo kristo nyenya adeblibo na yebe khonya yo deme be dakpere miadu moto se fa gbeta be sese bobo kokwe ade gomana mikere ne migano victime be amesiole victime no won cho kukudo bonye pastor bonye eya prophète o yo agbagba na mikekam yemi atozi akpara fo gbalo no yila bena no mama maga ijile mi apagba makau de poko pa gamasu na togo yukata na togo moto kata la be mauto elle dojivo et be ya de petit ko go fia le yefa subol va fa to pa gbame le Christ Yesu comme amen yalla be Yesu yo ira maululo avoici la pa gbame gase je tout for goodness mission Australia il est gasa rea bon il a mi amen.